Shiga hpe hkam jat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning Jun lai shata 12 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. KIA masat 1 dap nawng daju, masat 254 dap nawng dap dung makawp maga ginra kaw, Jun lai 12 ya shani Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai re. Myitkyina maga de na hpyen shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni Dapu mare Malang zup kaw jahpawt hkying 10 AM aten daram hta hkap shingla gasat ai kaw na gasat poi byin ai lam chye lu ai. Masat 2 dap nawng daju makawp maga ginra Maisak pa hpyen man hta mung, Jun lai 12 ya jahpawt daw madi yang makau kaw gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, shana daw hta lahkawng maga laknak kaba hte matut manoi gap gasat ai lam mung nga ai re hpe chye lu ai. KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung makawp maga ginra, Kamai hte Lawa lam numshe kaw mung, Jun lai 12 ya KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni laja lana gasat poi byin ai lam nga ai re. Shiga hkum tsup hpe matut sagawn nga ding yang re hpe mung chye lu ai. Namsan Yang mare makau grup yin hta, Jun lai praw kaw nna hpyen majan bai byin hpang wa ai majaw, kalang bai hpyen koi yen nga ai mare masha ni a matu, ya aten nawku hpung kaw nna lakawn ai lam galaw nga ai rai tim, ten na wa yang na matu karum ntum ni ra ahkyak nga ai lam na chye lu ai. Ya aten hpyen koi yen nga ai mare masha ni gaw, Waimaw Jau Ginwang, San Joseph Nawku Jawng Wang hta, Sama Ginwang, Sasana Rung Wang shara lahkawng kaw shanu machyu nga ai rai nna, hpyen yen htinggaw yawng 100 jan nga ai re lam hte, jahkring jahkra a matu sha hkyen da ai majaw, aten nan na koi yen ra wa yang na matu ra ahkyak ai lam ni hpe, Namsan Buga Hpung magam gun langai ya na zawn tsun ai. Kyem hku n rai shi ai majaw, jahkring jahkra na hku sha naw re ai majaw gaw, yak hkak ai lam ni gaw anhte kaw lam magup naw re i, CCA lam mung, 2003 ya hta she kalang sa, n-gup masha mung, nang yan wa ai shaloi hkring ni sha naw sa jahkrum zawn re, dai ni naw rai nga ai majaw, jahkring ni na matu sha naw myit ta Sama Ginwang rung gaw. Namsan Yang mare kaw bai wa nga ai mare masha ni gaw, hpyen yen dabang kaw jahpan shaw nna wa nga ai ni malawng rai nna, nkau gaw jahpan n shaw ai sha, i sun dum ntsa wa jasan let nga ai ni hpan lahkawng hku bai wa nga ai mare re. Ya aten hpyen koi yen nga ai mare masha ni gaw, hpyen yen dabang kaw na jahpan shaw da ai re hpe mung chye lu ai. Jun lai praw 3 ya kaw nna ya ten du hkra Namsan Yang makau grup yin shara ni hta, shani shagu ngu na gasat gala byin nga ai majaw, mare buga de bai wa lu na matu, grau nna aten galu yak hkak wa na hpe mung mare masha ni myit tsang nga ma ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.